하는 걸또 한번. যতটা চীনে কুমলো স্টেডিয়াম মতন লাগে আর চীনে বোঝা করা বলতে হয় বনিয়াগুলো গরমে ফলে এনে Para programa pemain. Hastani lukurogna eba hastani lukuroni serai rogno tinangote bukusugo garwani bagai tite edise hafang dalbidal yapri na horitongo aboni no kaisa tite edise hafang by Nicole Jack tini cricket academy ne foundation stone de khlaijak na ni thangritongo abo tini khomulongo phaibi sokhaijak obono tv ne thaisa thani kok salainai sine tite edise ni DM Purnachandra Jamatia arno pila na lam saklainai sine kharango Khulom joto nai to nero no joto no khomai afar Sarna sangamo sugo age ni age rogo ke cricket rono yakaba thangmuro na asik sugoti sajagya ya tabo ke belai na nangkukmani khlai na sugoti sawan be try khaijagoi tongo sai tok jagoi tongo aboni main na haron laika hambai puilawa sangtini chikonte panda ni bisingte holong thaikai meni panda Maharaja Kirit Vikram Cricket Academy starting khainani bagoi chungtini or jaga chen laika Maharaj ni yakte khlok janai holong thaikai jenai chini nahar mungomon je chini jubok rok kabangma talented tongo sport sector ro music mahai rogo kabangma ne talented tongo piaba borono opportunity ronani moto save kurui borono platform ronani moto save narak jaya ke Maharaja wan chongmani omon chini jubok rok no chung sujog ronani opportunity ronani tani ke chung jotno saimano chini ti prasarok minority tabok ngui thangkha sport ni bisite chung minority phano individually ba group ngui chung buskango kanani opportunity tong ge khela dula ni bisite ne chung kawani teibo sujog tongo hani bangoino agi rogo chini jubok rok no cricket engthung football engthung ei bibino event rogo sport do asug nojor rojaya hani bangoi chini chirai rok kobangma korung tongphano kcharma jaro no kraiwi thangma paibe ge borono chungtabo chini oroni simi sengwi borono national international level lo chung borono sujog ronani kasai thangnani omo chung yapri sekha hainai chalo chini jubogro oro coaching ni bisingti camp ni bisingti tongoi cricket chhrungmanai cricket chhrungoi boroni career no busna manai tei chini to phanno bu bukung chugroi manai nationally internationally jaga rogo ge bono chini Maharaja ni nahormu je chini jubogro phaidi chung platform ronani bagai tabok sengwi tongo jotono srungoi chini career no snawoi chini ti prasane mokhang no sungronani bagai yapri selainai kaisa question tite edise brand ambassador tabo get transfer kaisa shiwa inke or jagawa cricket academy boni samang bahai no no khachini star cricketer nationally bono asu important rojaya state of asu important rojaya je roni nangman chini nahar mongmon je ambassador ni bisitei jeng tabo boni guidance by boni nahar mongbai boni wan chomong bai chini jubok rok sujog mathang plus bobo haino chini jubok rok no tama khai bahai khaiwi buskango kusuk karomanai bo to thung line up sijak bahike buskango kusuk kanai ge boni samung omono titi edisi bai miliwi je jaga je bo individual khaini musuk marono khaime no chini edisi ni support by edisi ni finance by chini jubok rok no bahike kusuk karonai bo thungno line up khaine hachi ge bono boni samung je chini jubok rok no asung opportunity roni musuk phane chini bu asuk o philo simani koroi ge bo expert cricket ni omo bahake kusuk karonai bahake line up khaironai
babai kerungnoi telangnai bo hairo bo thungsiwo technically matter rok thungsiwo hani bangai bo chini titiadi sibai miliwoi bo chini jobok rokno bahai ke kusugo karoi telangoi chini mokhang sing rok mana omo bo sakthar kalai ni sar hambai jeng bai hambai kalai ni nangkuk mani ko rono sawi khana rakha sing sar am ta haikle nang mani ko rono sangte besilai nai tere tere khlai bai kesang bai soya khlai bi nai bi tang bi sin